Hey, Ujunwa, wait, can you get my wardrobe? Can you get my own thing ebe ahụ? Eh? You touch my own this thing, where is it? I'm talking to you. Answer me before I want to go out. Where is it? You dey mad? Madam, where you keep my own this? I'm talking to you. Are they mad? I'm don't go. Camila! Which kind? You be like say you don dey mad o. Where is my own this? You need chain. Where is my own this? Camila, come here. Look for my own this. Where is it? You need chain. Eh? I'm looking for my own this. I don't know now. Why will you be asking me of your own this? Ask your sister now. Ujunwa, na only you I know say fit do this kind of stuff. Where is my own this, Ujunwa? Ujunwa, wetin I do this for this house? Where is my own this now? You need chain. Where is my own this, madam? Go bring am back for me. Go bring am back. I should go and bring her back. Go bring anything I want to bring anything I want to see. Uju, where is my own this? Eh? Okoro quarter. Eh? Like, no quarter, abi? I'm going to open it because, ah, Is this your pants? No, it's not my pants. Were ngwongwo jiri m akpa ya. Eh? It's not here. Where's your own bag? That bring your own bag. Oh, wait, wait, wait. Wait, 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 wait. That's all. You get mind, eh? Bring your bag. You get mind. Carry my bag come outside. I want you to carry your come outside. Okay. Now bring your bag. Hey. Keep my own this o. Uju, why are you not making that own this? So, if I don't say my own this now, right? I want to say you need chain o. I need chain, abi? I don't blame you. You dey run mad o. I don't blame you. I like the way you do for me, I don't blame you. I don't blame. See, I give you just 1 hour. Go and look my own this. You may be the same. Only hide there after me. Ah, wetin happen? Ah, God abeg. Where all this dey from? Which one be own? You dey find, you be like say you dey mad. You no need size. You no get sense. Na because I no get strength. Madam, where keep my own this? And you sef, you dey. Hey, come on, I'm talking to you. Where keep my own this? What? Where you keep am? Where you keep am? Camila, where you keep am? And you, wait. Why you go dey pursue? Allow me pass now. Where she go, I go bring am. Allow me pass. Go tell me she go bring your bag. Allow me pass. Where you keep my own this? She fit dey hide am somewhere. Ah, where you keep my own this, madam? Where you keep am? Comot for road first. Ah, you know she dey hold me for neck. You know say dey mad. You need to. My husband house. Hey, they don dey shake your kabala for village. My husband house. Are you okay? They don dey shake your kabala for my husband house. For my husband house, abi? For my husband house. Why you guys dey talk to me? Where you dey pay your bride price? Na your business. Madam, na your business. Eh? Oh, MC. Everybody are here. MC, look at this. Hey, God, abeg. I talk am, you go to cook and the Uju, where they keep all this? Madam, don't call my name. I need now. Make dem before them now. I need my own this. Make dem before them. You people are wearing MC. You dey look your size. Just tell her make she before any for me o. I don tire for this. I don tire for this show they do for here. Where is my own this? I don tire for this, all this, all this. I'm done. I'm done with all this mess. I need my own, but I'm talking to another person for talking to you. You dey mad. You dey look your size. MC, you're the man of the house. Talk now. How you go talk? I don't understand. How you go talk? My husband. Which one be na your husband? My husband. You no concern you. He marry you. And whatever I want to do with him, I will do it. Apa, you carry wine give am. I will do anything I want to do with him. No be you carry wine give am. You no concern you, madam. You give am wine. You concern you. MC, what you want for this people? Man wey don tire for you. No, he can never get tired of me. Yeah, hey. He can never get tired of me. Okay, until MC. His reaction don tell you say don tire for you na. Reaction. See this one. See this one. You don dey find husband. After you don wait for village. You don wait for village. You don dey find husband. You don dey find husband. Hey, remain. I give you small time. You go still comot for here. Na small time I give you, you go still comot for this house. I no blame you. No bother say you give am small time. The time is that two of you will leave my house. Which two of you? Shey is next month. See, babe, babe, see, honey. I'm talking. You no go keep quiet. Keep quiet. Keep quiet. See the record. I have to be normal. Today is 16th or 15th. The month is counting. Do as you like o. Don't worry yourself. It's next month. Gị na ya ga-apụ n'ụlọ m. Shey you don dey find your own this? No, you for come ask me now. I wan go ask you now. Why did you? Why I no go ask am? She dey woman. I dey talk. Keep quiet. Why did you bring my house help? Can't you see that you are oversized compared to what she is going to wear? You look at her now, she's very slim. You are oversized. Look at where you dey. Ikpin. Look at Ikpin. Since you came to my house, all you know how to eat. She no be wear my undies. No say that here same size. Are you well? You. So now it's one day. Hey, hey, na now I see why people say I dey do content. This is why. Bros, I no understand. Which one be now is on this? Why me and you no dey look our waist, dey look my waist? Wetin I use? See, if not because of Ebuka Obi, and if not because of God, I for insult my mama. Why? No be her fault na. She no gree marry, I come for you. You know, they say why you go insult am? See, no follow that one again o. Tell them say make dem put my own this, or if you na you know say na you put my own this, you provide. Which one be? How you go wear your own? How me I go wear your own this? Who go wear your size? Who go wear your size? Ima, eh? Ima bring, Ima bring the Ima, abeg, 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 abeg. But wait o, Camilla, wetin make you go carry my bag? You be suspect. You be suspect. You be suspect. You na suspect. You be suspect. You no go hide am. You go go carry my oga. Maybe you say I no know so. Carry my oga boxer. Wey go carry my oga clothes wear? You fit do unto o. Thank you. You fit do unto. She wear your boxer o. She wear your clothes. She wear your boxer. She wear your clothes. No, Camilla wash. Maybe you see anything inside here? I no dey collect. Wait, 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 wait. You, what are you doing with my boxer? I didn't carry your boxer. She carry. Wait, shut up your mouth. You talk too much. Me, your wife. Shut up. You no go keep quiet your mouth. You were. What I do to you now? What I do to you now? No, no, keep quiet. What I do to you? What I do to you? Eh, what I do to you? Come. What I do to you? Why do you do this part? Leave her. Leave her. What I do to you? Leave me alone. Leave her alone. Where is my own this, madam? Where is my own this? Eh? How many people came here? I'm also. Me, I carry your boxer. Yeah, you no carry your boxers. You can do. Eh? You wey carry, wey you clothes, wan see person for outside. So you carry my boxer. Wetin you wan use am do? I no carry your boxer o. I no know. Dem dey set me up for this house well well. Who set you up? They set me for this house. Hey! As I even see that this thing for there, I no know say they don comot. I think na the boxer be that. And me, I wan go drop. Why is it that, you know, in this compound now, you people are cultivating nuisance? You people, is it that it's only you people that is in this compound? Every time I come to this compound, my landlord, landlady, tenant, neighbor, all of them are complaining because of your nuisance. All, look at the kind of noise people are making in this compound. Eh? Eh, just Esther, come, come, come. Shut up, shut up. Come on, if you push me, I will beat you now. See, I don't mind committing offense by the same, but I will, see, I will use the both of you as sacrifice this afternoon. No, keep quiet your mouth. Ah! No, are you well? What I do to you? If you talk this rubbish again, eh? If you talk, why you not telling me? Abeg, abeg, leave my. Oya, end this thing. Why do I end it? And that's what they're doing to me. You're beating me. And that's what they're doing to me. Why you beat me? Eh? Why you go beat me? Eh? Why you beat me? Eh? Why you push me? Why you beat me? I already tell you to go and carry change. You need change. You need change. You need change. Eh? Why you push me? I want to sit down. Don't touch my bag now. Why you go beat me? What I do you? I don't do to you. Talk to me back. What I do to you? Eh? Eh? When they see am, ah, I go keep quiet. You say I dey find trouble. Right? You go beat me o. You go beat me today. Yeah, come again. Madam, eh? Man, you know wetin do me? I no see. You know, okay, you know wetin do me? Leave am. I leave it. Jesus!